Því að talið hann skók suður og vesturland klukkan 8 mínútur í 1 í nótt. Talsvert eignatjón hefur orðið en ekki hafa borist neinar fréttir af manntjóni. Fréttamenn sjónvarps hafa verið á ferðinni í nótt og við munum heyra í þeim einum af öðrum hér í þessum auka fréttatíma. Gríðarlega stór og djúp sprunga myndaðist í sumarbústað austan við Bitru í Flóanum við jarðskjálftan í nótt. Mesta mildi þykir að eigandinn sem var í bústaðnum skildi ekki hafa slasast við þessar hamfarir. Jón Gunnar Grétarsson tekur við. Og hér rétt austan við Bitru, nálægt afleggjaranum af þjóðvegi 1 upp á Skeið, hreinlega rifnaði jörðin undir sumarhúsi og myndaði þar gríðarlega langa og djúpa sprungu og þar sem hún breiðust hún ekki undir 2 metrum og það var mesta mildi að ekki fór verð því Grétar Kjartansson lá þar á kotta sínum við gaflinn þar sem sprungan myndaðist. Grétar, nú varst þú í bústanum þínu hérna og jörðin bara hreinlega rifnaði undir þér. Hvernig var þér við? Maður bara hentist til og frá í rúminu og ég var honum sveppvaka þannig að maður var greinu ekki stress fram úr. Svo fór ég að reyna að komast út og bústæðan skekkti svo mikið að ég ætla aldrei að hafa opna hurð. Það voru tvær hurðir út og ég gast upp í fyrir hurðina og hafði að komast út seinni hurðina, opna hana. Svo fórum maður svona að skoða líta skemmtir og annað og þá blasti þetta við. Hvað getur giskað á að þessi opna sprunga hér sé löng og djúp? Ég þarf nú ekki að giska dýftina, eins og þú sér það bara niður í vatn og hún nokkur hundra metra löng, allavega hana, hér. Hérðan í gegnum túnið og gegnum bústæðan, gegnum túnið og upp að vegi, þjóðvegi eitt, sé ég sýnist mér. Og hún breiðust rétt vestan við bústæðin? Já, hérna við bústæðin, erum breiðust og dýft sýnist mér. Annars er ekki búin að labba austur úr og skoða nákvæmlega þar. Þú fannst skjálftan á laugardaginn, hvernig var þessi svona í samanburðinum? Ég var nú við Reykjavík þá, þannig að ég, það er nú engin samanburður. Þannig að ég ger mér ekki grein fyrir því, með þennan skjálft að vera hér, beint yfir sprungunni. Ljóst að jarðskjálftin sem reiði yfir í nótt var síst veikari en sá sem að varð 17. júní. Hugsanlegt að skjálftavirkni færist enn lengra til vesturs en lítinn hætta talin á fleiri stórum skjálftum á þeim svæðum sem að hafa orðið vest úti núna. Rétt eftir að skjálftin reið yfir var öll starfsemin komin í fullan gang hérna á veðurstofunni, enda ljóst að þessi skjálfti var síst minni heldur en sá sem reið yfir 17. júní. Það er talið mikilvægt að fylgjast með öllum eftirskjálftum, öllum smáskjálftum sem fylgi í kjölfærið, því þeir kunna gefa vísbendingum hvernig þróunin verður næstu klukkustundir og daga. Hversu stóri teljið að þessi skjálfti hefði verið? Já, hann er 6,5, kannski frekar 6,6 og hann er mjög svipaður skjálft að stærðu skjálftinu daginn en ef eitthvað er eilítið stærri. Og hvernig er staðsetningin með skjálftan sem var á 17. júni? Þetta er þó nokkuð mikið vestar og þetta fer í gegnum Hestfjall, suður, norður, suður eftir Hestfjalli. Þið getur víst ekkit spáð fyrir þróunina í framhaldinu? Nei, þegar skjálftin varð á 17. júni þá voru ýmsar ástæði fyrir því að við töldum að þetta svæði, Hestfjallið, og þar suður af, kannski eilítið vestar heldur, alveg suður af Hestvatni gæti verið, en að þetta svæði það væri lang líklegast að framhaldi væri þar. Og þetta stafaði af ýmsum, það stafaði af því að og sögulegar heimildir, þau út frá sögulegum heimildir þá vantaði skjálta á þannum stað. Það var líka út af því að undanfærin ár þá hefur verið talsvert mikið af smáskjáltum á þessu svæði og nokkuð lengi. Talið að skjáltar geti færst enn vestar en ekki vitað nákvæmlega á hvaða svæði eru líklegast að næsti skjálti verði ef það verða fleiri skjáltar. Það er því fylgst náið með smáskjáltum sem hugsanlega getur gefið vísbendingar þar um. En hafa stóru skjálftarnir tveir losað einhverja spennu á því svæði þar sem þeir áttu upptök sín? Já, ég held að með ég segja það að báðir þessi skjálftar þeir draga úr líkum á nýjum skjálftum á þessum slóðum akkurát og þannig að þeir eru búin að þeir leysa úr læðingi sem sagt
Ég held að íbúar þeirra svæði sem hafa orðið fyrir skjálftu núna, þeir getur verið sæmilega afslappaður það að það verður ekki stór skjálfti þarna á næstunni. En má ekki slá því föstu að skjálftarinn að síðustu daga sé eiginlegur Suðurlandsskjálfti? Auðvitað er þetta Suðurlandsskjálftar, en þetta er ekki Suðurlandsskjálftar af stærstu gerð og þeir myndu frekar verða, stærri skjálftar myndu frekar koma austar og það er en þetta eru Suðurlandsskjálftar sem eru sérst til dæmis verið þetta svæði þetta við Hestfjallið, þá er þetta þessi stærð af skjálfta, þetta er svo stærð sem við höfum búist við á þessum slóðum sem hámark stærð. Þannig að eigur þetta korkin í minkar líkurnar á því að verði sterkur skjálfti austar? Þetta minkar ekki líkurnar á því að verði sterkur skjálfti austar fyrir austan þessa skjálfta sem hafa verið núna, en hitt er annað mál að það getur tekið áratug að þeir komi. Og Ómar Ragnarsson hefur verið á ferðinni nótt bæði í lofti og á landi. Ómar, þetta eru talsverðar skemmdir sem að þarna hafa orðið í þessum nýjasta skjálftan. Já, og viðast eru mestar austarlega í flóanum, þar að segja Villingaholts og Hraungerði seppum, beint í suður frá Hestfjalli, nákvæmlega eins og Ragnar var að lýsa á þessari sprungu. Það vitað þarna þegar þrjú óíbúðarhæf hús, Egilsstöðum 2, Hjálmholti og í Villingaholti, og svo náttúrulega allt á tjá og tundri nánast allstaðar sá sem að kom. Og þar að þau ekki þá, það sem sprungan liggur í gegnum þjóðveginn fyrir austan Skeiðavegamótin, að þar bara horfið maður bara eftir þessari sprungu í gegnum veginn og hann eins og harmonika og þetta alveg ótrúlegt að sjá þetta. Og við erum með myndir af þessu. Við erum með myndir af þessu. Við skulum líta á þessar myndir. Hér horfið upp eftir sprungustefni í áttina Hestfjalli og sprungan vinstra megin við Þjórsá og hér sjáum við ef að hægt að greina þetta til klukkan 2 í nótt. Sprungu fyrir utan veginn og Skeiðavegamótin öll upp sprungin og þegar við komum að þessu á jörðu niðri þá sjáum við hvernig þetta er. Vegurinn hefur fæst í allar áttir, hann er sprungin bæði til hliðar og upp og niður á mörgum stöðum. Þetta er fjóshlaða á bænum Brúnastöðum sem sprakk í jarðskjálftanum eins og sést vel og hér erum við komin að þessu á jörðu niðri, það er ekkit heillegt eftir í þessari byggingu eins og sjáum á. Og hér fyrirbrigði sem alveg nýtt í þessum skjálftum. Þessi staður hér fyrir ofan Urriðafoss táknum þá ógnarkrafta sem hér hafa verið að verki. Menn átti erfitt með að trúa frásögnum á sínu tíma því þegar að horft var á það er Skarðsfjall á landi 1896 í jarðskjálftunum eins og kastaði af sér líðinni líkt og að færa úr fötunum. En þetta hefur gerst hér fyrir ofan Urriðafoss. Og við sjáum að stærða hlutulli hérna, þetta sennilega 1,5 hektari og það sem kannski ógnvænlegast við þetta það að þetta skammt frá reitur sem búið að rækta á skóg því að þetta ætlaði fólkið sem þarna á réttindi og land að reisa sér sumarbústaði. Það verður áraðanlega beða því að menn reisi sumarbústaði á þessum stað en þetta magnað að sjá hvernig það eins og að hæðin hafi kastað þessu af sér í austur frá sprungunni sem að liggur þarna í gegn rétt við. Og auðvitað allt á tjá og tundri hvar sem maður kemur inn í, opnar á hliðinni, húsgögn, þetta allt rústað. Þetta á Egilsstöðum 2. Þetta hús hér að Egilsstöðum 2 í Flóa virðist vera heillegt þegar komið er að því. En þegar inn er komið, þá kemur allt annað í ljós. Þá sést hvílíkir ógnarkraftar hafa nánast rústað þetta hús. Það er ekki nóg með að allt sé á tjá og tundri inn í húsinu, heldur eru gólfin öll sem undin og maður gengur niður í svefnibergið. Það eins og allt hafi farið undan húsinu öðrum megin. Það ekki heil brú í því. Hvar voruð þið þegar að þetta reið yfir þetta högg sem að hefur gersamlega eyðilegt þetta hús? Nú ég var nú bara staddur hér eiginlega í dyrunum á eldhúsinu og ætlaði að fara að fá mér kaffisopa. Hérna í húsinu já? Já, það var staddur hjá mér maður sem að við vorum svona að skoða lítið sáttar sprungur sem hefðu myndast í jarðskjálftanum á laugardaginn og við vorum bara að kíkja á þetta og þetta var byggingafulltrúi hérna svo ætlum við að fara að fá okkur kaffisopa og þá gerðist þessi ósköp bara sem að já, eins og það sést bara inni svo hendi væri veifa, maður gat ekki sett hönd fyrir andlit sér, maður bara stóð ekki Fjallið í gólfið?
Ég einhvern veginn skorðaðist milli veggja bara og var þar fastur en ég bara vissi ekki hvað varð hina fyrir en að þetta varð allt gengið og þá var það fyrsta sem maður gerði og það að grípa börnin sem voru sofandi í húsinu og koma þeim út. Voru þeir náttúrulega vaknaði þetta og voru þeir í rúmsinu eða hefur þeir henst eitthvað til? Nei, þau voru í rúminu, við vorum búin að brýna það fyrir þeim að hérna ef að kæmu kippir sko og þau væru sofandi að vera kjur þar til við kæmum og strákur nokkar sem svaf hérna niðri, hann var bara grátandi undir sænginni og búin að breiða yfir höfuð. Ég greip hann en svo fór sonur minn upp á loft og tók hina krakkana niður. Nú sér maður þegar maður gengur húsið að það er eins og að hafi fallið undan því alveg, það er eins og jörðin hafi hreinlega dottið niður og þetta það sem svefnbyrgið er, maður gengur bara ofan í það herbyrgi. Hvað heldur að hafi eiginlega gerst, hefur þetta jörðin gengið hérna svona mikið til undir húsinu eða er þetta undirstöðuna sem hafa gefið sig? Ég veit það bara ekki, ég hugsa að það sé platan sko, hafi eitthvað síið niður, gólfplatan sko, miðjuna sko, það hafi verið eitthvað undirinni holt eða eitthvað sko, mér dytti það í hug. Á þess að gera mér nokkur grein fyrir því sko, það er bara slakkið, þetta er bara í bylgjum allt saman. Talsverðar skemmdir urðu á þjóðvegi 1 austan við Selfoss nálægt skeiðarafleggjara vegna jarðskjálftanna í nótt. Vegurinn rifnaði víða í sundur og malbikið bólgnaði upp í hauga. Þjóðvegur 1 austan við Selfoss hér við skeiðarafleggjara er mjög illa farin og víða á þessum bletti allt frá Selfossi og austur að Þjórsá hefur þjóðvegurinn rifnaði í sundur og myndar sprungur nálægt feti og uppundir 2 fet og malbyggið hreinlega gengið í bylgjur. Árni Jónsson, fyrsti þingmaður Sunnlendinga og formaður samgöngunefndar Alþingis, kom austur fyrir fjall til að líta á vegsummerkin og þó sérstaklega hversu illa þjóðvegurinn var útleikinn eftir skjálftan í nótt. Árni, hvernig líst nú fyrsta þingmanni Suðurlands og formanni samgöngunefndar á þessar skemmdir sem hafa orðið á þjóðveginu hérna? Já, sem betur fyrir er þetta hlutur sem þetta er að laga fljótlega en auðvitað er þetta verulega skemmdir og þessi bylgja hefur verið mólíkindum en það aðal skemmdirnir eru þetta á húsum sem eru illa farin en þetta er tiltölulega lítið mál hérna vegunum þó að brotni malbyggið upp á nokkrum stöðum en sýnir hvað hnykkurinn hefur verið skarpur. Hvar aftur tattu þegar að skjálftinn reið yfir? Ég var startur skrifborðum mitt í Reykjavík og brenndi austur strax. Hefur eitthvað heyrt í fólki? Já, ég hef heyrt í fólki ég finnst að yfirvegað og taka þessu á stillingu. Það er mjög gott hvað vísindamenn og aðrir hafa lagt áherslu á að fólk afli sér þekkingar þennan andardrátt í jarðarinnar og fólk svona auðvitað er bangið en tekur þessu af stóískri ró. Álagið sem varð á Þjórsárbrú við jarðskjálftan í nótt var alltaf því helmingi meira en í jarðskjálftanum þann 17. júní síðastliðin og það má sjá glögglega hérna megin, vestan megin við brúna hversu vegurinn og brúarfestingarnar hafa aðeins glidnað til. Jarðskjálftin í nótt olli meiri skemmdum á mannvirkjum en þjóðhátíðarskjálftin þótt þann virði á smærra svæði. Þetta er mat almannavarna ríkisins. Þar á bæ eru menn ánægðir með skjót viðbrögð við skjálftanum. Flestum ber saman að viðbrögði þessum síðari skjálfta hafi verið mun fljótar enn í þeim fyrri og það er ekki síst því að þakka að almannavarnir og aðrar stofnunir voru enn í viðbragðstöðu. Sólveig Þorvaldsdóttir, framkvæmdastjóri almannavarna ríkisins, segir að jarðskjálftans hafi gætt mest í nágrenni Árborgar sem er nokkru vestar en skjálftin á laugardag. Áhrifasvæðið er annað, sem sagt það lenti miklu meira inn á Rangavallasýslu. Þetta er sem sagt meira inn á Árnessýslu, mun nær Selfossi og uppsveitum þar í kring. Það virðist í fyrstu áhrifasvæði vera almennt minna í heildina. Hins vegar höfum við líka frétt af nokkrum húsum sem hafa fallið, þó að það hafi ekki sem sagt, orðið manntjón. Sem að gerðast ekki síðast þannig þetta er aðeins öðruvísi en okkur sýnst núna í fyrstu þetta vera almennt séð minna en við erum eftir að fá þetta betur staðfest og kortlagt. Sólheimar urðu hart úti og hús skemmdust mikið í Hraunborgum en ekkert er að hrundi. Talsvert tjón varð á húsum í Hraungerðishreppi og Villingaholtshreppi og eitt hús er talið ónýtt á skeiðum. Sólveig segir að viðbrögð flestra almannavarnastofnana hafi verið mun skjótari nú en á laugardaginn
þar sem viðbúnaði vegna fyrir skjálftans hafi ekki enn verið lokið. Ég held að það gerist alltaf þegar að áföll verða svona trekk í trekk að það er svo margt í fersku minni að menn eru fljótari að bregðast við og við vorum til dæmis ekki búin að ljúka aðgerðinni. Við vorum í rauninni enn að vinna í síðasta jarðskjálftanum þannig að hér á töflum eru símanúmer, mikilvæg símanúmer sem við gátum gengið beint í og aðra upplýsingar sem voru ennþá hér á borðum hjá okkur sem að náttúrulega flýtti fyrir. Nú er almenningur á Suðurlandi og kannski sérstaklega í kringum Hellu mjög skiljanlega skelfingulostin vegna þessara tvekja stóru jarðskjálfta sem orðinu með mjög stuttu millibili. Hver eru ykkar heilræði til almennings á þessu helsta svæði núna? Það er bara að halda rósinni og hafa það í huga að það slasaðist enginn í stórum skjálftum erlendis að þá eru áhrifin oft mun verri. 40 manns leituðu til neyðarmóttöku Rauða krossins á Hellu sem var opnað aftur eftir skjálftan í nótt. Einnig var neyðarmóttöku komið á fót á Selfossi. Það voru sjálfboðaliðar Rauða krossins sem veittu áfallahjálp, mest börnum og eldra fólki. Margir höfðu ekki jafnað sig eftir skjálftan á laugardag. Hér í Solvallaskóla á Selfossi voru sjálfboðaliðar Rauða krossins búnir að koma upp neyðarmóttöku klukkan 2:30. Hér voru þeir reiðubúnir að taka á móti fólki ef það kæmi illa út úr skjálftanum. Sem betur fer þurfti þó enginn að leita neyðarmóttöku á Selfossi. Maður búinn undir hvað sem en við höfum auðvitað verið að horfa á það sem gerist í Rangárvallasýslu og búumst við allt frá því að þurfa að hýsa fólk sem getur ekki hugsa sér að vera í húsnum sínum og alls konar aðhreyfingu til líkama og sálar. Á morgun mun svo Rauði krossinn á Selfossi skipuleggja áfallahjálp fyrir þá sem hennar vilja leita. Og Valgerður Jóhannsdóttir fréttamaður er austur á Selfossi. Valgerður, hvað er að frétta þarna núna? Já, eins og framkom hjá framkvæmdastjóra almannavarna hér áðan þá er það einkum í Árnessýslu sem að þessi jarðskjálfti hefur áhrif og hér hjá mér er formaður almannavarnar nefndarinnar, Karl Björnsson bæjarstjóri. Karl, hvernig er ástandið? Já, rúmlega 120 björgunarsveita menn hafa farið svæðið fyrir okkur og það er nú ljóst að mesta tjónið er í austanverðum flóa og skeið og upp í Grímsnesi en fyrst og fremst er þetta tjón innan hús en auðvitað er líka tjón á húsum og einnig er tjón á veginum hérna og við lokuðum honum strax og það er enn verið að gera við Suðurlandsvegin hérna og við hefum vonað því að samt að því verði lokið svona kannski upp úr sjö og þá eru sérstaklega tilkynnt það þegar hann verður opnaður og að öru leiti höfum við unnið eftir áætlunum almannavarna og það hefur tekist svona okkarlega. Hafið þið einhverja tölu á því hvað þetta eru mörg hús sem að hafa skemmst? Nei, við erum ekki með nákvæma tölum það. Þeir eru að vinna úr sínum skoðunar tölum, björgunarsveitamenn og munum skila til okkar skýrslu núna mjög fljótlega. En síðan vil ég endilega ítreka það að koma því á framfæri að fólk tilkynni tjón til lögreglunnar, öll stærri tjón. En minni tjón tilkynniði fólk bara beint til tryggingafélag. En fólk hefur á einhverjum stöðum þurft að yfirgefa húsin ekki satt? Jú, við opnum hérna fjöldahjálparstöð á Selfossi í Solvallaskóla en það hefur nú engin nýtt sér það ennþá en hún verður opin alveg áfram og fólk er velkomið að koma þangað það treysti sér ekki til að vera heima. En það er sem sagt ekki vita til þess að það hafi nokkur maður slasast í þessum skjálfta? Nei, sem betur fer og engar tilkynningar fengið slasað fólk. Hvað með, þú nefndir vegurinn fyrir sundur hérna við Bitruins og við vorum reyndar búin að sýna hér áðan, en hvað með önnur mannvirki, vasslagnir eða annars lík? Jú, það fór hérna aðeins frá Selfossi niður á strönd og stóðs og Eirabakka, hún gaf sig en viðgerð stendur yfir og verði vonandi búin nýjuleitið. Nú, það hefur líka brugðist hitavitan á Laugavatni og eitthvað í Grímsnesi líka en það við gera menn skoða það og gera við það. Nú áttu menn, já ég sjálfur sér von á þessu en hvernig er formanni almannavarna kannski einhverju lítið létt að þetta skuli þá vera afstaðið eða hvað? Já við vonum öll að þetta sé afstaðið en
það er búið að vara fólk við að þetta gæti gerst og ég veit það að fólk hefur verið að undirbúa sig og sérstaklega hvað varð að lausa muni innan hús sem að eru í raun og veru fólki hættulegastir. Við vitum það að hús hrynji almennt ekki þó að skjálftarnir séu stórir en fólk og skemmdir verða innan hús og fólk getur slasast af lausa munum. Hvar varst þú staddur og hvernig upplýðir þú þennan skjálta? Ég var nú bara sofandi og vaknaði við það skjáltan og fór náttúrulega strax niður í stjórnstöð almannavarna hérna í kjallara lögreglustöðarnar. Svona skjáltar eru náttúrulega útköll fyrir okkur og við rjúkum á stað allir í nefndinni og hef ég vinnu. Nú, má kannski segja að menn hafi verið að einhverju liti reynslu ríkari eftir skjáltan á laugardaginn eða hvað þið hérna eigið auðveldara með að bregðast við núna? Já, hann var áminning og við erum búin að funda mikið og reyna að vinna úr því máli og það nýtust okkur núna. Þá held ég að við förum bara að láta þessu loki hérna frá Selfossinni um að þið þannig á laugaveginum hafið einhverjar sérstakar spurningar fram að færa en annars bara kveðið við hérna. Já, þakkaði fyrir Valgerður, ekki í augnablikinu en við gerum það kannski á eftir. En það hefur verið mikill viðbúnaður hjá björgunarsveitamönnum í Árnes og Rangárvallasýslum í nótt. Þeir hafa farið sveitirnar til þess að kanna aðstæður hjá fólki og athuga skemmdir á mannvirkjum. Hér á Selfossi hafa björgunarsveitir komið upp stjórnstöð og hafa í alla nótt verið að fara sveitirnar bæði flóan og upp á skeið til að kanna ástandið eftir skjálftan. Mest áherslu er lögð á að kanna hvort að einhverjir hafi slasast og einnig kanna hversu íbúðarhús og útihús hafa staðist skjálftan. Víðir Reynisson er talsmaður björgunarsveitamanna hér. Hversu mikill viðbúnaður er hérna hjá okkur? Nú, við erum með á 30 björgunarsveitabíla úti og 100 manns. Þá er ég að tala svæði vestamegin við Þjórsá. Síðan erum við með talsverðan viðbúnað austamegin líka. Þar eru sveitir alveg austur í Vík sem eru að vinna á því svæði. En hvaðan kemur þessi mannskapur sem er hérna megin Þjórsár? Nú, hann er náttúrulega hérna af svæðinu, sveitunum hérna í kring og hann er frá Reykjavík og Akranesi, Suðurnesjum. Þið hafi verið að þvælast hérna sveitirnar og kanna ástandi bæði húsa og fólki. Hvernig er umhorfs? Já, við erum náttúrulega höfðum fyrst og næst áhyggjur á fólkinu og það eru góðar fréttir af því, það virðist ekki hafa orðið neitt neinslis. En það er aðra sög að segja af húsum og húsbúnaði og mannvirkjum. Hefur einhverja tölu á því, hvað eru mörg hús sem eru skemmt eða ónýtt? Nei, við erum ekki konum svo langt, við einbeittum okkur á fólkinu fyrst, erum hraðkönnum um svæði með það í huga að fullur svo grum að það væri ekkert engin hérna í lífsættu eða slasaðar. Og það býður eiginlega bara dagsins sem er að renna upp að fara að meta það tjón, en það er gríðalegt. Hvað ætlum við að verða lengi hérna með svona mikinn viðbúnað? Nú þá erum við búin að fullvissa okkur um það sem ég búið að fara í all hús á svæðinu sem mesta hættan er á og tryggja það að það sé ekkit sem verður eftir. Talsverðar skemmdir urðu á lögreglustöð og sýslumannsskrifstofu á Selfossi í skjálftanum í nótt. Nú varst þú hérna þegar skjálfti reið yfir. Hvað gerðist hérna? Ég var inn á stöð þegar hann kom og ég stakk út í dyr, var einn inn á lögreglustöðinni og var með handsíma. Og leið og ég kem út á tröppurnar þá sé ég bara eins og sprenging hérna, þetta blómabið hérna bara, það var alveg bara, það bara splundraðist. Og eins og við sjáum hvernig þetta er farið. En þið voru nýbúnir að gera við þetta hérna? Já, í gær þá, fyrra skjálftanum á 17. þá fór hérna megin og þetta var hlaðið upp í dag. En þetta fór töluvert mikið meira núna heldur en fór þá. Þannig að nú fór þetta líka á vestaverðinu en hérna, á sundaginn bara hérna megin. Nú höfum við verið að skoða líka sprungur á húsinu sjálfu, eru þið búin að skoða húsið já, til lítar? Ekki ítalega en það er mjög mikla sprungur hérna þar sem húsin eru tengd saman, það er viðbygging hérna við gamla húsið og það er mjög sprungið eins og þið sjáuð. Þannig að þetta eru tölvöru skemmdir á húsinu sínist þér? Það má segja það að þetta sé tölvöru skemmdir hérna, og verður svolítið erfitt að gera við það. Stórt stykki rifnaði úr hlíðinni vestan við bæinn Urriðafoss í Flóa við titringi frá jarðskjálftanum. Miklar skemmdir urðu á innbúi heimilisfólksins þegar skjálftin reið yfir.
Á við bæinn Urriðafoss í Flóanum hefur sprungan greinilega gengið undir íbúðarhúsin, bæði gamla húsið og það nýja. Einar, hvernig varð ykkur við þegar að skjálftin reið yfir hérna hjá ykkur að Urriðafossi? Við okkur brá verulega. Þetta var mjög snöggt, stutt en snöggt og við sátum í sófa og okkur hélst alls ekki við sófanum. Og það hefur allt henst hér úr skápum og hillum? Já, já, eins og þú sér, allt út allt. Gersamlega. Eru miklar skemmdir hjá okkur? Innbúið, við eigum ekkert innbúið lengur, held ég. Allt gler sem við áttum til að brotið, held ég. Hvað út í hús? Þau virðast heila mestu leiti, hrunin einn veggur í gamalli skemmu og eiginlega þarf vélsliða. Annað virðist heilt. Nú varst þú að keyra eins um landaregnina. Sérðu víða ummerki eftir skjálftan? Það er afar mikið jarðskrið hérna í Brekku hérna á Vesturabænum og svo eru sprungur víða. Ekki stórar en sprungur út allt. Öll kerfi Landsímans stóðust áhlaup jarðskjálftans í nótt og engar bílanir urðu í símstöðum þótt sumstaðar færi rafmagn af. Nokkra truflanir urðu í farsímakerfi Landsímans í fyrri skjálftanum og laugardaginn en engra slíkra bílana varð vart í nótt, segir Ólafur Þótt Stefensen, upplýsingafulltrúi Landsímans. Öll okkar fjarskiptakerfi stóðu sig með mestu prýði af þeim viðbúnaði sem eru með vegna jarðskjálfta reyndi kannski aðalega á tvennt. Það er annars vegar jarðskjálftavarnirnar á sjálfvirku símstöðunum á Suðurlandinu. Það er standa allar á svona jarðskjálftafótum sem að mýkja svona högg. Og sábúnaður reyndist aftur mjög vel og eru engar truflanir í sjálfvirkustöðunum. Og svo er það varaaflið, allar okkar búnaður tengdur við varaafl og þar sem að rafmagnið fór af, til dæmis í Vestmannaeyjum, í Vík, í Fljótshlíðinni og undir Eyjafjöllum, þar tók rafgeymarnir við og eru engar truflanir í símakerfinu. Það eina sem að við vitum til í nótt að hafi gerst er að það kom viðvörunarmerki frá NMT sendi á Seyðishólum í Grímsnesi sem er mjög stutt frá upptökum skjálftans. Og við vorum að fá fréttir frá tæknumönnum sem að fóru austur og svo að búnaðurinn hefði skekkst eitthvað lítilega og voru að lagfæra hann. Það er það eina sem við vitum til að hafi farið úrskeiðis. Styrkur í áskjálta er yfirleitt mældur á Richterkvarða eins og fólk kannast við. Skjálfti sinn er 6,6 stigum á Richterkvarða telst mjög öflugur og það má því teljast mildi að ekki hafi orðið alvarleg slys á fólki í nótt. Yfirborð jarðar samanstendur af 6 stórum flekum og nokkrum minni sem eru á hreyfingu. Við það hlæðist upp spenna sem losnar við tilfærslu bergsins. Kippirnir sem því fylgja mynda bylgjur sem fjara út því lengra sem dregur frá upphafstaðnum, líkt og þegar gárur myndast á vatni. Algengasta mælikerfi á styrk jarðskjálfta er svonefndur Richterskvarði. Mælikvarðin hefur ekkert hámark en ekki er vitað til þess að jarðskjálfti hefur orðið stærri en 8,9 Richterstig. Jarðskjálftin í nótt er talin hafa verið það bil 6,6 á Richterskvarða sem telst öflugur jarðskjálfti. En hafa verður í huga að við hvert stig sem kvarðin hækkar, tífaldast útslæð á þeim mælum sem kvarðin byggist á og orkan sem myndast þrítúfaldast. Þannig er skjálfti sem mælist 6 á Richterskvarða 30 sinnum öflugur en skjálfti sem nær 5 á kvarðanum. Fleira hefur þó áhrif á eyðingarmátt skjálftans. Tegund jarðvegs og það hvernig bylgjurnar dreifast skiptir máli og að sjálfsögðu hversu lengi hann stendur og hve traust byggðmannvirki á skjálftasvæðinu eru. Árið 1960 fórust til að mynda 12.000 manns í skjálfta sem mældist 5,9 á Richter. Það má því segja að við höfum sloppið vel með að við stærð skjálftana. Og þá ætlum við að heyra aftur frá Valgerði Jóhannsdóttur fréttamanni sem er á Selfossi eins og kom fram hér áðan í beinni útsendingu. Við tölum við fólk sem upplýði jarðskjálftan í nótt. Hvernig upplýðir þú þennan skjálfta? Ég var nú ekki sofnuð þegar þetta var. Ég slökkti ljósi hérna 10 minntu fyrir 1 og ég skilst að skjálftan hefði byrðið 8 minntu fyrir. Þannig að þetta var mjög mikill hristingur. Og svo svona eins og að kemur svona þungt högg í restina. Þið farið ekki skóðum þegar að? Ég veit að þetta er ekki Nú hafið þið sjálfsagt fundið skjálftan á laugardaginn en hvernig var þessi í samanburði? Við vorum ekki heima á laugardaginn, vorum norður í landi. Vorum að koma heim í kvöld. Og þá mætir þetta ykkur? Já. Það skeið ekki til þetta og opnaðist bara tvær fyrir skápur þar og lítið annað á laugardaginn.
En í skjálftanum núna, skemmdist ekki það okkur? Það er alltaf bara hvolfi. Og húsin virðast nokkuð heil en svona allt innbú er meira og minna bara í rúst. Nú, náttúrulega voruð þið búin að heyra fréttir og lýsingar á skjálftanum á laugardaginn, voruð þið eitthvað búin að búa ykkur undir þetta? Já, við varum nú búin að taka allt lauslegt niður að veggjum og hérna svona þannig að já, það var svona aðalega það sem við varum búin að gera en það er náttúrulega opnuðist allir skápar og það er allt út um allt og brettum okkar þessum brettum gaf. Hvernig fannst þér að upplifa þetta? Þú hefur væntanlega aldrei upplifað svona sterkan skjálfta á þetta? Ég hugsaði nú aðalega það að halda mér á meðan að skjálftir eða yfir og koma okkur svo út og vekja sá yngsti hann svaf nú og svaf af sér skjálftan en hinn voru náttúrulega vöknir og dottinn upp fyrir rúm og svona þannig að það var svona það helsta sem maður hugsaði að koma sér út. Nú skilst mér að þetta hafi haft áhrif á borholur sem þið hafi hér til heimanóta í sveitinni. Já, þær eru bara alveg þurrar, hérna holur sem að gáðu mikið vatn og voru með mikið þrýsting og hita. Þær eru bara tómar. Takk. Skráðir hafa verið hátt í 30 jarðskjálftar á Suðurlandi frá örófi alda og það hefur ekki alltaf verið þannig að það hafi farið jafnvel í nótt að það hafi ekki verið manntjón. Fyrsti stóri skráði jarðskjálftin á Suðurlandi var 1164, létust 19. Fjóri skráði skjálftar verða á 14. öld, 1339 fjallu menn af reiðskjótum sínum og urðu að liggja með að skjálftin reið yfir. Tveir verða á 16. öld, 9 á 17. 8 á 18. 19. öldin varð sunnlendingum dýrkeypt. Stóri Suðurlandsskjálftin kom 1896. Voru það nokkri skjálftar í röð sá fyrsti 27. ágúst án fyrirvara og með geigvænlegum afleiðingum. Síðasti skjálftin kom 10. september. Alls rundu í skjálftanum 1309 bæjarhús, 2383 fjernaðarhús. Samtals 3692 hús. Fáir létust. Síðasti stóri skjálftin var svo 1912, nánar tiltekið mánudaginn 8. maí. Hann var snarpur og tjón af völdum hans umtalsvert. Í Vestmannaeyjum hefur orðið nokkuð grjóthrun sem að meðal annars eyðilagði sprengiefna geymslu bæjarins. Almannavarnanefnd staðarins hefur látið loka vissum svæðum vegna hættu á frekara grjóthruni. Við höfum lokað þeim svæðum sem við teljum vera hætt af. Það var nú smá hrun í Heimakletti en það var ekki hætt af þar. Hvaða svæði hafa verið lokuð? Það er hérna niður í Friðarhöfn, við lokuðum inn í Herjólfsdal og lokuðum hérna veginum við Hásteinsvöll. Verður svo lokun til langframa? Við ætlum að hafa lokað í nótt og að meta stöðunni í fyrramálið. Við erum að funda núna í nefndinni. Já, við erum að loka öllum vegum hérna með fram fjallánum. Hvers vegna? Vegna hættu á hrunni. Hvenær var jarðskjálftinn núna? Já, ég er nú ekki klára tímanum, en ég var bara heima, komin upp í rúm og hálf sofnaður þegar vaknaði við hristingin á húsinu. Brá þér? Já, mér brá. Minnugur 17. júní? Já, það má segja það, ég var nú vakt á, en núna var ég komin upp í rúm. Hvað gerðist hérna? Það kom bara grjót hérna úr hlíðinu og lenti hérna bent á sprengjefni geymslunni. Og hún í tætlur? Hún í tætlur, það var reynda búið að hafa samband við mig í dag út af þessu. Það var vitað að það var laust grjót hérna uppi. Og ég taldi ekki vera neina hættu áferðum eins og koma daginn. Það var engin hættu á að sprengjefni springi, sko. Það þarf svo gífulega mikið högg til þess, snöggt högg. Ég manum finnst þetta nú æði mikið að horfa upp á þetta, það sé sprengjefni geymslan í rúst. Já, hún er alveg í rúst. Þannig að það má fara að huga öðru stað fyrir hann. Ég var við vinni mína niður á Lunda og var með svona aðtalsitt af fólki þarna inni og ég var fram í sal að tæma borðum, ég var klukkan var honum það margt og það kom svona sterkur hnykkur og það var auðsjá fólkina að ég var nú ekki alveg sama því að það stóð bara upp og það tæmtist fljótt hjá mér út. Jarðskjálftakippurinn í nótt var talsvert veikari heldur en jarðskjálftakippurinn sem kom hér 17. júní. En samt nógu sterkur og lögreglan brást snöggt við og lokaði athafnasvæðinu hér fyrir aftan mig, Friðarhafnarbryggju, sökum mikils grjóthruns úr fjöllunum. Og hér er sem sagt borðin komin, það er engin umferð sem er leið hér í nágrenni við fjöllin í Vestmannaeyjum.
Og frá Gísla í Vestmannaeyjum förum við aftur upp á fastalandið og enn á ný til Selfoss, þar sem að Valgerði Hónsdóttir er. Hér á Sólheimavegi, skammt frá bænum Vatnsnesi, má sjá greinileg ummerki skjálftan stóra. Hér er jarðvegurinn í sundur, vegurinn fór í sundur og datt niður heilan metir, en vegagerðamenn eru langt komnir með að gera við. Sem betur fer eru engin slys á fólki. Sprungan þessi er sennilega 50-60 metra löng og 2 metra djúp sýndist okkur þar sem hún var dýpst en þá sér í vatn. En þetta var reyndar ekki eina jarðraskið á þessu svæði því að borholur sem eru við nokkra bæi þarna, þær þotnuðu. Björgunarsveitir af höfuðborgarsvæðinu voru sendar kallaðar út í nótt og björgunarsveitamenn fóru í heima hverjum einasta bæ og bönkuðu þar upp á til þess að kanna hvort að ekki væri allt í lagi með heimilisfólk og þarna að Vatnsnesi voru allir heilir eins og ég sagði að hann það var ekki vita til þess að neinn hafi slasast í þessum skjálta og björgunarsveitarmenn fóru einnig heima hverjum sumabústað þarna í Grímsnesinu. Þegar jarðskjálfti er jafn öflugur og sá sem á skók Suðurlandi nótt er mest lítið hægt að hafast á meðan að skjálftin gengur yfir. Lýsing feðgana á þeim aðstæðum sem fólk er í þegar að lendir í svona hamförum er mjög athyglisverð. Feðgarnir gefa næsta lítið fyrir það að hægt sé að fara eftir einhverjum skrifum leiðbeiningum um það hvernig menn eigi að færa sig til þess að komast á sem öruggastan stað. Já, í mínu tilfelli þá gat ég ekki mig hreyft, ég hérna, sko, það var ekkit að ræða, fara eitt eða neitt, sko. Ég var bara fastur þar sem ég var, og eins og ég sagði áðan, sko, ég bara gat ekki sett hendina fyrir andlitið á mér, ég bara, maður var alltaf stóð, ég skorðaðist einhvern veginn, hlunkaðist utan í vegg og þar var ég bara. En hann? Sko, það fyrsta sem maður gerir, maður bara reynir að einbytta sig að halda sér á löppunum, ég stóði svo tvo metra frá vegg og eldur sinn réttingu en samt út af einhverju þá skalli utan í hana sko. Já þannig að menn leika sér ekkit að því að það er ekkit engin leikur að komast eitt eða neitt þegar svona gerist. Nei, þá þú bara ferð á jörðinni og þú reynir eitthvað sko annað en að halda þér á löppunum sko. Já. Það er ekkert að gera hlaupandi burðavegg, þú bara verður að bíða eftir þetta spúi.